Bien-aimés dans le Seigneur, ce soir, nous sommes rassemblés dans la présence du Dieu Tout-Puissant, celui qui règne d'éternité en éternité, celui qui tient nos vies entre ses mains. Ce n'est pas un soir comme les autres. C'est le dernier moment de ce jour sacré, le dimanche, jour du Seigneur, mais aussi le premier pas vers une nouvelle semaine et un nouveau mois. Ce moment est crucial, car il nous permet de remettre tout ce qui est à venir entre les mains de notre Père céleste. Tout au long de la Bible, nous voyons que Dieu est un Dieu de commencement et d'accomplissement. Il est l'alpha et l'oméga, celui qui ouvre des portes que personne ne peut fermer, celui qui orchestre les saisons et les temps. Et ce soir, nous nous tenons devant lui pour lui dire « Seigneur, nous ne voulons pas commencer cette nouvelle semaine, ni entrer dans ce nouveau mois, sans toi. » Dans Jean 15, verset 5, Jésus nous enseigne une vérité fondamentale. « Sans moi, vous ne pouvez rien faire. » Quelle déclaration puissante! Cela signifie que si nous essayons d'avancer avec notre propre force, notre propre intelligence, nos propres stratégies, nous finirons tôt ou tard par nous épuiser, nous perdre ou échouer. Mais lorsque nous nous attachons à Jésus, lorsque nous nous confions entièrement à lui, il devient notre force, notre guide et notre protection. Bien-aimés, nous ne savons pas ce que cette nouvelle semaine nous réserve. Nous ne connaissons pas les défis que nous aurons à affronter, les décisions que nous devrons prendre, les obstacles qui se dresseront sur notre chemin. Mais nous savons une chose, notre Seigneur est déjà là. Il marche devant nous. Dans l'incertitude, il est notre certitude. Dans le doute, il est notre vérité. Dans la faiblesse, il est notre force. Dans l'angoisse, il est notre paix. C'est pourquoi ce soir, nous venons déposer toutes nos préoccupations, toutes nos attentes, toutes nos craintes, toutes nos espérances aux pieds du Seigneur. Car il est fidèle et il prend soin de nous. Nous avons peut-être traversé des jours difficiles, une semaine éprouvante, un mois marqué par des luttes et des combats. Mais ce soir, nous venons nous reposer en Jésus. Il a dit dans Matthieu 11, verset 28, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Peut-être que tu es fatigué des épreuves répétées. Peut-être que tu es accablé par les inquiétudes financières, les soucis familiaux, les batailles invisibles que personne ne voit. Peut-être que tu as perdu confiance, que tu te demandes si Dieu t'a oublié. Mais écoute-moi bien, Dieu ne t'a pas oublié. Si tu écoutes cette prière ce soir, c'est parce que Dieu veut te fortifier, te restaurer et te donner la paix avant d'entrer dans cette nouvelle semaine. Tu n'es pas seul. Ce combat que tu mènes, tu ne le mènes pas seul. Ce chemin que tu empruntes, tu ne le parcours pas seul. Jésus est là. Il est le berger fidèle, celui qui veille sur ses brebis, celui qui marche devant nous et nous conduit sur le chemin de la vie. Ce mois qui commence ne doit pas être un mois de stagnation, d'échec ou de regret. Nous refusons d'entrer dans un nouveau mois avec les fardeaux du passé. Ce soir, nous déclarons que ce mois sera un mois de percée, un mois de bénédiction, un mois de restauration. Nous déclarons que les portes qui étaient fermées vont s'ouvrir. Nous proclamons que tout esprit de blocage, de limitation, de confusion est brisé au nom de Jésus. Bien-aimé, prépare-toi à vivre une saison nouvelle. Dieu ne nous fait jamais entrer dans un nouveau temps sans un plan divin. Ce mois n'est pas un hasard, cette semaine n'est pas un accident. Dieu a déjà tracé ton chemin et il t'appelle à avancer avec foi. Tu ne vivras pas cette nouvelle semaine dans la peur, mais dans l'assurance de sa présence. Tu n'entreras pas dans ce mois dans le doute, mais dans la certitude de sa fidélité. Tu ne seras pas seul, car Jésus marche avec toi. Alors, bien-aimé, prépare ton cœur. Cette prière n'est pas juste une habitude, ce n'est pas juste un rituel. Ce soir, Dieu veut te parler. Il veut te fortifier. Il veut te renouveler. Si tu es fatigué, viens recevoir une nouvelle force. Si tu es découragé, viens recevoir une nouvelle espérance. Si tu es inquiet, viens recevoir la paix divine. Si tu es enchaîné par des fardeaux, viens recevoir la délivrance.
Nous allons maintenant élever nos voix, invoquer le nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus-Christ, et déclarer que cette semaine et ce mois sont sous son autorité divine. Nous allons prier, proclamer, décréter et voir la main de Dieu agir puissamment. Entrons maintenant dans la prière. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, en cette nuit bénie, nous venons nous tenir devant toi avec foi et humilité. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Ce soir, nous déposons entre tes mains cette nouvelle semaine qui commence. Nous consacrons ce nouveau mois à toi, Seigneur, afin que chaque jour soit dirigé par ton esprit. Seigneur, nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là, tu es devant nous, tu es notre guide et notre refuge. Seigneur, en cette nuit, beaucoup se couchent avec des inquiétudes, des fardeaux, des pensées qui troublent le cœur. Mais tu es le Dieu de paix, le Dieu qui calme les tempêtes. Nous déclarons que toute angoisse, toute peur, toute insécurité disparaît maintenant, au nom de Jésus. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de repos divin, un sommeil paisible sous ta protection. Seigneur, nous déposons à tes pieds tout stress, toute inquiétude, tout poids du passé. Nous refusons de transporter nos fardeaux d'hier dans cette nouvelle semaine. Nous choisissons de te faire confiance, car tu es fidèle et tu prends soin de nous. Seigneur, alors que nous entrons dans une nouvelle semaine, nous refusons d'avancer seuls. Nous avons besoin de ta direction, de ta sagesse, de ta force. Dirige nos pas, éclaire nos décisions. Donne-nous l'intelligence spirituelle pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que chaque parole que nous prononcerons, chaque action que nous entreprendrons soit alignée à ta volonté. Seigneur, nous te demandons de nous donner un cœur obéissant, un esprit docile à ta voix. Nous voulons marcher selon tes voies et non selon nos propres pensées. Seigneur, nous te confions nos projets, nos aspirations, nos attentes pour cette semaine et ce mois. Toi seul peux ouvrir les portes que personne ne peut fermer. Si nous avons besoin d'un travail, place-nous au bon endroit. Si nous attendons une percée financière, manifeste-toi puissamment. Si nous avons besoin de guérison, Seigneur, touche nos corps et restaure notre santé. Si nous avons besoin de force, renouvelle-nous par ton esprit. Que les obstacles se lèvent, que les chaînes tombent, que les opportunités se présentent. Nous déclarons que cette semaine sera marquée par ta faveur et ta gloire. Seigneur, nous te remettons nos maisons, nos enfants, nos familles, nos proches. Place ta main puissante sur eux et couvre-les sous ton sang précieux. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucun esprit de destruction, de malheur ou d'accident ne nous atteindra. Notre famille est sous ta protection, Seigneur. Que nos demeures soient des lieux de paix, d'amour et de joie. Brise tout esprit de division, de confusion ou de discorde. Remplis nos cœurs de patience et de sagesse pour bâtir des relations solides et saines. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, en cette nuit bénie, nous venons nous tenir devant toi avec foi et humilité. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Ce soir, nous déposons entre tes mains cette nouvelle semaine qui commence. Nous consacrons ce nouveau mois à toi, Seigneur, afin que chaque jour soit dirigé par ton esprit. Seigneur, nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là, tu es devant nous, tu es notre guide et notre refuge. Seigneur, en cette nuit, beaucoup se couchent avec des inquiétudes, des fardeaux, des pensées qui troublent le cœur. Mais tu es le Dieu de paix, le Dieu qui calme les tempêtes. Nous déclarons que toute angoisse, toute peur, toute insécurité disparaît maintenant, au nom de Jésus. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de repos divin, un sommeil paisible sous ta protection. Seigneur, nous déposons à tes pieds tout stress, toute inquiétude, tout poids du passé. Nous refusons de transporter nos fardeaux d'hier dans cette nouvelle semaine.
Nous choisissons de te faire confiance, car tu es fidèle et tu prends soin de nous. Seigneur, alors que nous entrons dans une nouvelle semaine, nous refusons d'avancer seuls. Nous avons besoin de ta direction, de ta sagesse, de ta force. Dirige nos pas, éclaire nos décisions. Donne-nous l'intelligence spirituelle pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que chaque parole que nous prononcerons, chaque action que nous entreprendrons soit alignée à ta volonté. Seigneur, nous te demandons de nous donner un cœur obéissant, un esprit docile à ta voix. Nous voulons marcher selon tes voies et non selon nos propres pensées. Seigneur, nous te confions nos projets, nos aspirations, nos attentes pour cette semaine et ce mois. Toi seul peux ouvrir les portes que personne ne peut fermer. Si nous avons besoin d'un travail, place-nous au bon endroit. Si nous attendons une percée financière, manifeste-toi puissamment. Si nous avons besoin de guérison, Seigneur, touche nos corps et restaure notre santé. Si nous avons besoin de force, renouvelle-nous par ton esprit. Que les obstacles se lèvent, que les chaînes tombent, que les opportunités se présentent. Nous déclarons que cette semaine sera marquée par ta faveur et ta gloire. Seigneur, nous te remettons nos maisons, nos enfants, nos familles, nos proches. Place ta main puissante sur eux et couvre-les sous ton sang précieux. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucun esprit de destruction, de malheur ou d'accident ne nous atteindra. Notre famille est sous ta protection, Seigneur. Que nos demeures soient des lieux de paix, d'amour et de joie. Brise tout esprit de division, de confusion ou de discorde. Remplis nos cœurs de patience et de sagesse pour bâtir des relations solides et saines. Père, nous ne voulons pas simplement passer une semaine de plus, nous voulons grandir en toi. Nous voulons marcher dans une foi puissante, inébranlable, une foi qui déplace les montagnes. Seigneur, affermis nos pas dans ta parole. Remplis-nous d'un feu nouveau, d'un zèle renouvelé pour chercher ta face. Donne-nous une soif insatiable de ta présence, une faim de ta justice et un désir de te servir. Nous refusons de stagner spirituellement. Nous voulons avancer, progresser, aller plus loin avec toi. Seigneur, ce mois de mars ne sera pas un mois ordinaire. Nous déclarons que ce sera un mois de percées, de miracles, de victoires spirituelles et matérielles. Nous entrons dans ce mois avec assurance, avec joie, avec foi. Nous rejetons toute négativité, toute oppression, toute malédiction. Nous marchons dans ta lumière, car tu es notre Dieu et nous t'appartenons. Seigneur, nous voici, tels que nous sommes. Nous te remettons nos pensées, nos âmes, nos esprits, nos corps. Prends le contrôle total de nos vies. Que ta volonté s'accomplisse en nous, Seigneur. Que cette nuit soit un temps de rafraîchissement spirituel. Que ce mois soit un mois de témoignages glorieux. Nous te rendons toute la gloire, tout l'honneur, toute la louange, car toi seul es digne. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi en cette nuit sacrée, ce dernier moment du jour du Seigneur, pour te donner toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Tu es notre Dieu, notre refuge, notre force, notre appui sûr en tout temps. Père éternel, nous nous prosternons devant toi avec reconnaissance. Tu nous as portés jusqu'à ce jour, tu nous as protégés, tu nous as soutenus. Ce soir, alors que nous nous apprêtons à entrer dans une nouvelle semaine et un nouveau mois, nous voulons remettre tout entre tes mains, car tu es le maître des temps et des circonstances. Seigneur, nous n'avons pas besoin de savoir ce que l'avenir nous réserve, car nous savons que c'est toi qui tiens notre avenir. Nous ne voulons pas entrer dans cette semaine avec inquiétude ou incertitude, mais avec foi et assurance, car tu es avec nous. Nous déclarons que nous ne marchons pas seuls, mais sous ta divine couverture. Seigneur, garde-nous et protège-nous. Seigneur, ce soir, nous venons sous la couverture de ton sang précieux. Nous nous cachons en toi, nous nous réfugions sous tes ailes, car tu es notre protection suprême. Que tout danger, tout piège de l'ennemi, toute attaque du malin soit annulée au nom de Jésus.
Que ta main puissante repose sur nous, sur nos familles, sur nos maisons. Que tout esprit de peur, d'accident, de maladie, de malheur soit détruit par ton feu, au nom de Jésus. Nous déclarons que nous dormirons en paix, sans crainte ni tourment. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de sécurité divine, sous la garde des anges de l'Éternel. Seigneur, garde nos cœurs et nos pensées. Ne permets pas que l'inquiétude, le stress ou la confusion prennent le dessus. Ce soir, nous déposons toutes nos préoccupations, toutes nos peurs, toutes nos frustrations à tes pieds, car ta parole dit « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » 1 Pierre 5, verset 7. Nous refusons d'entrer dans une nouvelle semaine chargée du poids du passé. Nous nous libérons maintenant, au nom de Jésus. Ouvre les portes qui doivent s'ouvrir, ferme celles qui ne sont pas de toi. Guide-nous sur le chemin de la réussite et de la bénédiction. Seigneur, nous prions pour que chaque opportunité alignée à ta volonté se manifeste. Si quelque chose a été retenu, retardé ou bloqué, nous déclarons une libération divine maintenant. Que tout obstacle se lève, que toute chaîne soit brisée, que tout verrou spirituel soit fracassé au nom puissant de Jésus. Seigneur, fais prospérer nos entreprises, nos familles, nos ministères, nos projets personnels et professionnels. Donne-nous l'intelligence divine pour savoir quoi faire, comment avancer et quelles décisions prendre. Seigneur, nous avons besoin de toi. Sans toi, nous sommes faibles, mais avec toi, nous sommes forts. Renouvelle notre force spirituelle, ravive notre feu intérieur, augmente notre soif de ta présence. Seigneur, ne nous laisse pas commencer cette semaine dans la routine ou la tiédeur spirituelle. Nous voulons être remplis de ton esprit, marchant dans une foi puissante, une foi qui déplace les montagnes. Si notre foi a été ébranlée par des épreuves, restaure-la. Si notre espérance a été affaiblie, renouvelle-la. Si notre zèle pour toi s'est refroidi, ravive-le par le feu du Saint-Esprit. Nous voulons vivre une nouvelle dimension spirituelle, marcher dans une obéissance totale à ta voix et voir ta gloire se manifester puissamment dans nos vies. Seigneur, en cette nuit, nous levons nos voix et nous proclamons que cette semaine sera une semaine de faveur, de paix et de réussite. Nous déclarons que nous ne marcherons pas dans l'échec, mais dans la victoire. Nous proclamons que nous ne serons pas oppressés, mais remplis de ta joie. Nous refusons toute attaque de l'ennemi contre nos vies et nous affirmons que nous sommes sous ta couverture divine. Seigneur, chaque jour de cette semaine sera un jour de grâce. Nos pas seront guidés par toi. Nos décisions seront influencées par ta sagesse. Nos cœurs seront remplis de paix et d'assurance. Nous marchons dans l'autorité du nom de Jésus et nous déclarons que nous verrons ta main agir puissamment. Père, nous voici devant toi, entièrement abandonnés entre tes mains. Nous te remettons notre sommeil, notre corps, notre esprit. Que nos rêves soient remplis de paix et de révélation divine. Que notre nuit soit un temps de restauration physique et spirituelle. Que cette prière soit scellée par ton esprit et que rien ni personne ne puisse nous voler la paix que tu nous donnes. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour cette nouvelle semaine qui commence. Merci pour les bénédictions que tu nous réserves. Merci parce que nous savons que nous ne marchons pas seuls. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Ce soir, je proclame la liberté sur chaque personne tourmentée par des pensées négatives, par des cauchemars, par la peur de l'avenir. Seigneur, remplace l'anxiété par ta paix, le doute par ta certitude, la confusion par ta lumière. Pour ceux qui ont besoin de renouveau spirituel, Seigneur, certains t'ont connu, mais leur feu s'est affaibli. Leur relation avec toi est devenue tiède, leurs prières sont devenues mécaniques, mais tu es le Dieu des nouveaux départs. Ce mois de mars, Seigneur, allume en eux un feu nouveau. Ravive leur passion pour ta présence, renouvelle leur soif de te chercher. Pour ceux qui ont besoin de guérison, Seigneur, je prie pour ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur esprit, dans leur âme.
Que ta main puissante descende sur eux maintenant. Que toute douleur disparaisse. Que toute maladie soit vaincue. Que toute oppression soit brisée au nom de Jésus. Seigneur, je déclare que ce mois de mars ne sera pas un mois ordinaire pour ceux qui écoutent cette prière. Ce sera un mois de percée, un mois de transformation, un mois où leurs larmes se changeront en joie, où leurs prières recevront une réponse, où leur foi sera renouvelée. Seigneur, garde-les cette nuit, protège leurs pensées, couvre-les de ton amour et donne-leur un sommeil profond et réparateur. Nous déclarons ta bénédiction sur chaque personne qui entend cette prière et nous la scellons dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. En cette nuit bénie, nous venons humblement devant ton trône, sachant que tu es le Dieu vivant, celui qui entend, qui voit et qui agit. Rien ne t'échappe, Seigneur, et en cet instant, je t'apporte chaque personne qui entend ma voix. Tu les connais par leur nom, tu sais ce qu'ils traversent, tu connais leur joie comme leur douleur. Certains écoutent cette prière avec le cœur rempli d'espérance, d'autres avec un fardeau lourd à porter. Mais tu es le Dieu qui prend soin de chacun, et ce soir, je te prie de les toucher puissamment. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués. Certains sont épuisés par la vie, épuisés de lutter, de faire face aux mêmes combats, aux mêmes douleurs. Seigneur, renouvelle leur force comme celle de l'aigle. Redonne-leur le courage d'avancer, le souffle de vie dont ils ont besoin pour continuer. Seigneur, je te prie pour ceux qui pleurent en secret. Il y a des larmes qui coulent sans bruit, des blessures cachées que personne ne voit. Mais toi, tu es le Dieu qui sèche les larmes et qui panse les cœurs brisés. Viens consoler, viens guérir, viens restaurer les âmes fatiguées. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls. Certains écoutent cette prière dans l'isolement, avec un vide dans leur cœur. Ils se sentent oubliés, abandonnés, rejetés. Mais toi, Seigneur, tu n'abandonnes jamais tes enfants. Rappelle-leur ce soir qu'ils sont aimés, qu'ils sont précieux à tes yeux. Remplis leur cœur de ton amour, qu'ils ressentent ta présence comme jamais auparavant. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont tourmentés, les pensées négatives, les peurs, l'angoisse, les cauchemars. Beaucoup sont oppressés par l'ennemi, par des doutes, par des voix qui leur disent qu'ils n'ont plus d'avenir. Mais au nom de Jésus, je déclare la liberté. Toute chaîne de peur est brisée, tout esprit d'oppression est chassé. Seigneur, remplace les ténèbres par ta lumière, remplace le tourment par ta paix. Seigneur, je te prie pour ceux qui ont besoin d'un miracle. Certains ont crié vers toi, ils attendent une réponse, ils ont besoin d'une porte ouverte, d'une intervention divine. Seigneur, tu es le Dieu des miracles. Manifeste ta gloire ce mois-ci. Que les témoignages jaillissent, que les impossibilités deviennent des réalités sous ton pouvoir. Seigneur, je te prie pour ceux qui t'ont perdu de vue. Il y a des cœurs qui se sont éloignés, des âmes qui ont perdu le feu de la prière, la soif de ta présence. Seigneur, rallume leur passion pour toi. Fais-les revenir à la source. Donne-leur un esprit nouveau, une faim renouvelée pour ta parole. Seigneur, je te prie pour leur nuit. Que cette nuit soit paisible. Que chaque personne qui écoute cette prière dorme dans le repos divin. Que toute angoisse soit remplacée par une paix surnaturelle. Enveloppe-les de ta présence, parle à leur cœur dans leurs rêves et renouvelle-les pendant leur sommeil. Seigneur, je proclame que ce mois de mars sera un mois de bénédiction, de percée et de renouveau spirituel pour chacun. Aucune arme forgée contre eux ne prospérera, aucun plan de l'ennemi ne s'accomplira. Ils marcheront dans la lumière, dans la paix et dans la victoire. Merci Seigneur, parce que tu es fidèle et que tu entends nos prières. Nous scellons cette prière dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. En cette nuit paisible, nous venons devant ton trône avec humilité et foi. Tu es le Dieu qui écoute, le Dieu qui voit, le Dieu qui connaît chaque cœur qui s'élève vers toi en cet instant. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui entend ma voix en ce moment. Tu connais leurs noms, tu connais leurs histoires, tu sais ce qu'ils traversent, leurs luttes, leurs doutes,
leurs espoirs, rien n'est caché à tes yeux. Alors Seigneur, visite-les là où ils sont. Pour ceux qui sont fatigués et accablés, Seigneur, il y a des âmes ce soir qui se sentent écrasées par le poids de la vie. Certains sont fatigués de lutter, d'attendre, d'espérer sans voir de changement. Mais tu as promis, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur, en cette nuit, que ton esprit descende sur eux et leur donne un repos profond, une paix surnaturelle. Pour ceux qui pleurent en silence, Seigneur, certains écoutent cette prière avec les larmes aux yeux, car leur cœur est brisé, leur âme est troublée. Peut-être ont-ils perdu un être cher, peut-être traversent-ils une séparation, une trahison, une douleur qu'ils n'osent te confier à personne. Mais toi, tu es le Dieu qui pense les blessures du cœur. Viens, Seigneur, et console-les. Viens et remplis ce vide que personne d'autre ne peut combler. Pour ceux qui ont perdu l'espérance, Seigneur, il y en a qui, en ce début de mois, ne voient aucun avenir, aucun espoir. Ils se demandent si leur situation changera un jour, s'ils verront enfin ta main agir. Mais tu es le Dieu des promesses, et ce que tu as déclaré sur leur vie s'accomplira. Seigneur, renouvelle leur foi. Redonne-leur l'assurance que leurs prières ne sont pas vaines, que leur combat n'est pas perdu, que leur miracle est en chemin. Pour ceux qui sont enchaînés par la peur et l'angoisse, Seigneur, la nuit est souvent un moment où l'ennemi attaque les pensées, où les peurs grandissent, où les angoisses prennent le dessus. Mais tu nous as donné un esprit de force et non de crainte. Seigneur Tout-Puissant, en cette heure bénie, alors que la nuit enveloppe la terre, nous nous tournons vers toi, le Dieu éternel, le Maître du temps et des saisons. Tu es l'Alpha et l'Oméga, celui qui connaît la fin avant même le commencement. Et en ce début du mois de mars, nous voulons te remettre chaque jour à venir, chaque heure, chaque instant, afin que ce mois soit sous ton autorité et sous ta bénédiction. Seigneur, tu es le chemin, la vérité et la vie. Sans toi, nous marchons dans l'ombre de l'incertitude, mais avec toi, nous avons la lumière et la direction. Alors nous déposons à tes pieds nos projets, nos aspirations, nos décisions. Conduis-nous selon ta volonté, ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne sont pas de toi. Seigneur, sanctifie ce mois. Nous déclarons que mars ne sera pas un mois de stagnation, ni un mois de confusion, mais un mois de percée et de transformation spirituelle. Que tout ce qui a été bloqué jusqu'ici soit débloqué par ta puissance. Que tout ce qui semblait impossible devienne possible par ta main. Seigneur, nous remettons entre tes mains nos familles, nos foyers, nos relations. Viens réconcilier les cœurs divisés, viens guérir les blessures du passé, viens restaurer ce qui a été brisé. Que ce mois soit un mois d'unité, de paix et d'amour dans nos maisons. Seigneur, nous t'invitons à prendre le contrôle de nos pensées et de nos émotions. L'ennemi voudra semer le doute, la peur et l'inquiétude, mais nous déclarons que nos esprits sont renouvelés par ta parole. Nous marchons dans la foi et non par la vue. Nous ne serons pas esclaves de l'anxiété, nous ne céderons pas à l'intimidation, car nous savons que tu es avec nous. Seigneur, nous réclamons ta protection divine. Durant ce mois, garde-nous de tout accident, de toute maladie, de tout danger caché. Que tes anges campent autour de nous et de nos familles. Nous déclarons que nous sommes sous le sang de Jésus. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Seigneur, ouvre les écluses des cieux et répands tes bénédictions sur ce mois. Que ceux qui cherchent un emploi trouvent une opportunité divine. Que ceux qui sont dans le manque expérimentent ta provision surnaturelle. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit, et nous croyons que nous ne manquerons de rien, car tu prends soin de nous. Seigneur, donne-nous la force spirituelle d'avancer et de persévérer. Nous refusons de nous relâcher, nous refusons de nous éloigner de ta présence. Que ce mois de mars soit un mois de croissance spirituelle, un mois où nous marchons plus près de toi, où nous cherchons ta face avec un feu nouveau. Seigneur,
nous te remettons nos nuits. Nous déclarons que nous ne serons pas tourmentés par des cauchemars, des angoisses ou des attaques spirituelles. Nous dormons en paix, car tu es notre refuge et notre forteresse. Seigneur, nous te donnons toute la gloire pour ce mois à venir. Nous savons que ce que l'ennemi avait prévu pour nous nuire sera retourné pour notre bien. Nous entrerons dans nos bénédictions, nous verrons ta main à l'œuvre et nous témoignerons de ta fidélité. Nous déclarons et scellons cette prière dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères. Ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os.
Eux, ils observent, ils me regardent, ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux,
ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'ai trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 15. Psaume de David.
Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repaire. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté.
Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains.
Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur.